Ende hananakok sian pagdangolan akan abagasi doau jauh-jauh tuho ale Adonai. Ale Tuhan, saya tangihon masuaraki. Saya patinggil mapinggol mutu mangi suara niang hukum. Molo tung majuju ho ale Adonai diaka dosa. Tuk ise mamanahan jong ale Tuhan. Alai tahe magawa pamu hation doho asadia biari halakku. Hualungu tondo Adonai, malungu do tondiku, jalu pagnalum do hatana. Kumogo do di halungutun ko aku Tuhanis aka pakal di torang nyari, aka pakal di torang ni hari tongon. Nalom maroham tu Adonai, ale Israel, ay pakasipo adu Adonai, jala godang do haluaun di bana, jali bana sadiri paluaun Israel sogot sian dosa na sudena.